Hadirin para jamaah rahimakumullah, mari sama-sama kita dengarkan pembacaan manaqib Imamil Haddad yang insyaallah pada kesempatan malam hari ini akan disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram wal Mukhtaram Bapak Al-Ustaz Abdul Latif. Kepada beliau waktu dan tempat kami silahkan dengan segala hormat. Sallu ala Sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan seluruh daripada makhluknya di langit maupun di bumi, di darat maupun di lautan, yang tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala, yang apabila ingin merendahkan sesuatu maka akan jadilah dengan mudah dengan seizin Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan selawat serta salam kepada junjungan Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi tercurahkan senantiasa kepada kita dan mendapatkan keberkahan dari Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi dan juga para keluarganya yang kita wajib mencintainya karena itu adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menjadikan kasih-kasihnya para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala, para pintu-pintu untuk menyampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ala inna aulia Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun." Ketahuilah sesungguhnya para aulia Allah, para kekasih-kasihnya Allah Subhanahu wa taala, dia hidup dalam keadaan tenang, tidak pernah susah sama sekali hidupnya, seakan-akan beliau ada hidup di surganya Allah Subhanahu wa taala. Izinkanlah Al-Faqir untuk membacakan sedikit sekelumit daripada yang banyak daripada riwayat biografi Al-Imam Qutbul Ghaus Sahib Ratib Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu. Adapun Al-Habib Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad lahir hari Rabu malam Kamis tanggal 5 bulan Safar 1044 Hijriah di desa Sabir di kota Tarim, wilayah Hadramut, negeri Yaman. Adapun nasab beliau yang sangat mulia dan agung, beliau adalah seorang imam, al-allamah, al-kutub, Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Ahmad bin Abdullah bin Muhammad bin Alwi bin Ahmad bin Abu Bakar At-Tawil bin Ahmad bin Muhammad bin Abdullah bin Ahmad Al-Faqih bin Abdurrahman bin Alwi bin Muhammad Sahib Mirbat bin Ali Khalid Ghasam bin Alwi bin Muhammad Sahib Somah bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Muhajir Allah bin Isa bin Muhammad An-Nagib bin Ali Uraidi bin Muhammad bin Imam Ja'far Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Imam Ali Zainal Abidin bin Imam Sibtul Imam Hussein bin Amirul Mukminin Ali bin Abi Talib, daripada suami Fatimah Zahra Al-Batul binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasab beliau yang begitu luar biasa agung sampai kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun daripada orang tua beliau Al-Habib As-Sayyid Al-Habib Alwi bin Muhammad Al-Haddad. Ayah Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad dikenal sebagai orang yang sangat saleh. Lahir ditumbuhkan di kota Tarim. As-Sayyid Alwi sejak kecil berada di bawah asuhan ibunya Sarifah Salwah yang dikenal sebagai wanita ahli ma'rifah dan wilayah. Bahkan Al-Habib Abdullah Al-Haddad sendiri banyak meriwayatkan kekeramatannya. Kakek Al-Habib Abdullah Al-Haddad dari sisi ibunya adalah Syekh Umar bin Muhammad Manfar Ba'alawi, yang termasuk ulama yang mencapai derajat ma'rifah sempurna yang amat tinggi di sisi Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Suatu hari
Al-Habib Alwi bin Muhammad Al-Haddad mendatangi rumah Al-Arif Billah Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Haddad Sahib Saib Al-Habsyi. Waktu itu ia belum berkeluarga. Lalu ia meminta Al-Habib Ahmad Al-Habsyi mendoakannya. Lalu Syekh Al-Habib Ahmad berkata kepadanya, anakmu adalah anakku. Di antara mereka ada keberkahan. Kemudian ia menikah dengan cucu Syekh Ahmad Al-Habsyi selama Salmah binti Idrus bin Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi. Al-Habib Idrus adalah saudara. Al-Habib Idrus adalah saudara dari Al-Habib Husain bin Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi, yang mana Al-Habib Husain ini adalah kakek daripada Al-Arif Billah Al-Qutub Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahibul Maulid Simtidrar. Maka lahirlah dari pernikahan itu Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad yang sangat agung dan mulia. Ketika Al-Habib Abdullah Al-Haddad lahir, ayahnya berkata, aku sebelumnya tidak mengerti apa yang tersirat yang diucapkan oleh Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi. Terdahulu setelah lahirnya Abdullah Al-Haddad, aku baru mengerti. Aku melihat pada dirinya Al-Haddad, Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, tanda-tanda sinar aulia Allah, kemuliaan yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Adapun masa kecil beliau, Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu anhu, dari semenjak kecil beliau banyak perhatian yang beliau dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah menjaga pandangan beliau dari segala apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Penglihatan lahir beliau diambil oleh Allah Subhanahu wa taala dan diganti oleh Allah penglihatan batin yang jauh lebih kuat dan berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang mana hal itu merupakan salah satu pendorong beliau lebih giat dan tekun dalam mencari cahaya Allah Subhanahu wa taala, menuntut ilmu agama di jalan Allah Subhanahu wa taala. Pada umur 4 tahun, beliau terkena penyakit cacar sehingga menyebabkan matanya menjadi buta. Cacat yang beliau derita telah membawa hikmah. Beliau tidak pernah bermain sebagai anak kecil sebayanya. Beliau habiskan waktunya dengan menghafal Al-Quran, mujahadah, beribadah dengan tekun, melawan semua hawa nafsu dengan bersungguh-sungguh yang sangat luar biasa, dan mencari ilmu sungguh-sungguh, mengharapkan seakan-akan anak kecil ini tahu bahwa tidak dilahirkan untuk yang lain, untuk bermain, tapi untuk mengabdi kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Adapun dakwah beliau, berkat ketekunan akhlak karimah yang beliau miliki, pada suatu usia yang sangat dini beliau dinobatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan guru-guru beliau sebagai dai yang menjadikan nama beliau harum di seluruh penjuru wilayah Hadramut dan mengundang datangnya para murid yang bermanfaat sangat besar dalam mencari ilmu agama. Mereka ini tidak datang hanya dari Hadramut, tetapi juga datang dari luar Hadramut. Mereka datang dengan tujuan menimba ilmu agama, mendengar nasihat, wejangan serta tabarukan mencari berkah. Mohon doa dari Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Di antara murid-murid yang senior adalah Al-Habib Abdullah Haddad adalah putranya Al-Habib Hasan bin Abdullah bin Alwi Al-Haddad dan Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi dan Al-Habib Ahmad bin Abdullah Balfaqih, Al-Habib Abdurrahman bin Abdullah Balfaqih dan lain-lain sebagainya. Masih banyak lagi daripada murid-murid beliau yang menjadi wali Allah yang sangat agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selain mengkadar pakar-pakar ilmu agama yang tinggi derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala, beliau juga mencetak generasi unggulan yang diharapkan mampu melanjutkan perjuangan kakek beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga aktif merangkum dan menyusun buku-buku kitab beliau, nasihat wejangan baik dalam bentuk kitab ataupun dalam bentuk syair, sehingga banyak buku-buku kitab beliau yang terbit dan dicetak, dipelajari dan diajarkan di seluruh penjuru dunia. Dibaca dan ilmu tersebut dibaca, dipelajari yang untuk bermanfaat di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tidak lupa juga beliau menyusun wirid-wirid yang dipergunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala yang bermanfaat untuk agama, dunia dan di akhirat.
Salah satunya yang agung, yang terkenal adalah Ratibul Haddad yang disusun oleh beliau di malam Lailatul Qadar tahun 1771 Hijriah. Akhlak dan budi pekerti beliau. Al-Habib Abdul Al-Haddad memiliki perwatakan badan tinggi, berdada bidang, tidak terlalu gempal, berkulit putih, sangat berwibawa, dan tidak pula di wajahnya kesan parut daripada cacar. Wajahnya senantiasa manis, mengembirakan orang lain di dalam majelisnya. Ketawanya sekedar senyum manis. Apabila beliau gembira dan girang, wajahnya bercahaya bagaikan bulan purnama. Majlis keadilan beliau, majlis yang dipimpin oleh beliau senantiasa tenang dan penuh kehormatan, sehingga tidak terdapat hadirin berbicara maupun bergerak keterlaluan, bagaikan terletak seekor burung di atas kepalanya. Mereka yang hadir di Masjid Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad bagaikan terlupa kehidupan dunia, bahkan terkadang yang lapar lupa daripada laparnya. Si sakit hilang daripada sakitnya. Si dendam berkat hadir Majlis Al-Habib Abdullah Haddad sembuh daripada dendamnya. Seakan-akan beliau yang hadir di Majlis Al-Habib Abdullah Haddad berada di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, bahkan lebih nikmat daripada di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Ini dibuktikan apabila tidak seorang pun yang sanggup untuk meninggalkan berpisah dari Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Mudah-mudahan kita semua termasuk daripada murid Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad dan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama beliau kelak di hari kiamat. Mereka yang menghadiri di Majlis Al-Haddad, Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad senantiasa berbicara dengan orang yang menurut kadar akal mereka dan senantiasa memberi hak sesuai dengan akal kedudukan masing-masing. Sehingga apabila dikunjungi pembesar, beliau memberi haknya sebagai pembesar. Kiranya didatangi oleh orang yang lemah, dilayani dengan penuh mulia dan dijaga hatinya. Apalagi yang datang kepadanya si fakir miskin. Beliau amat mencintai para penuntut ilmu dan mereka yang gemar kepada alam akhirat. Al-Habib Abdullah Haddad tidak pernah jemu terhadap ahli-ahli majlisnya. Bahkan senantiasa diutamakan mereka dengan kasih sayang serta penuh rahmat tanpa melelaikan beliau dari mengingat Allah Subhanahu wa taala walaupun sedikit. Beliau pernah mengatakan tiada seorang pun yang berada di majlisku melupakan aku kepada Allah Subhanahu wa taala. Majlis Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad senantiasa dipenuhi dengan membaca kitab-kitab yang bermanfaat, pembicaraan dalam soal keagamaan, sehingga para hadirin sama ada yang alim ataupun jahil tidak akan berbicara yang mengakibatkan dosa seperti menggibah ataupun mencaci. Bahkan tidak terdapat juga perbicaraan kosong yang tidak menghasilkan faedah. Apa yang ditutur hanyalah zikir, diskusi keagamaan, nasihat untuk orang saleh. Inilah ketangkasan oleh beliau. Tiada seorang pun yang patut menyoal hal keduniaan atau menyebut tantangannya, karena yang demikian adalah tidak wajar. Sewajibnya masa diperuntuk sepenuhnya untuk akhirat saja. Silahkan bicara selain kepadaku apabila kamu membicarakan tentang dunia. Al-Habib Abdullah Al-Haddad adalah contoh bagi insan dalam soal pembicaraan maupun amal, pencerminan akhlak, junjungan mulia dan tabiat Muhammadiyah yang mengalir dalam hidup beliau. Beliau memiliki semangat yang tinggi dan azam yang kuat dalam hal keagamaan. Al-Habib Abdullah Haddad juga senantiasa menangani sebarang urusan dengan penuh keadilan, dengan menghargai pujian dan menghargai pujian atau keutamaan dari orang lain. Bahkan beliau senantiasa mempercepat segala tugasnya tanpa membuang masa. Beliau bersifat mulia dan pemurah, lebih-lebih lagi di bulan Ramadan. Ciri ini adalah menyebabkan ramai orang dari pelosok kampung sering berbuka puasa bersama beliau di rumahnya
dengan hidangan yang tidak pernah putus semata-mata mencari berkah dari Al-Habib Abdullah bin Awil Haddad. Al-Habib Abdullah bin Haddad menyatakan, siapapun yang makan yang dihidangkan atau disediakan mampu menolak kesengsaraan. Katanya lagi, dikira dengan kita apabila mampu segala keperluan fakir miskin dipenuhi. Sesungguhnya perluan agama ini adalah terdiri dari melayankan dengan kemuliaan orang-orang muslimin. Beliau adalah seorang memiliki hati yang amat suci, senantiasa sabar terhadap siapapun yang berbuat buruk kepadanya. Kalaupun ia marah bukan karena pribadi seorang, tetapi sebab amalannya, mungkarnya, karena telah membuat Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad telah marah. Inilah yang ditegaskan oleh Al-Habib Haddad. Adapun segala kesalahan berakibat dengan aku telah maafkan. Tetapi haknya Allah Subhanahu wa taala sungguh tidak akan aku maafkan. Al-Habib Abdullah Al-Haddad amatlah menengah dari berdoa agar keburukan dilanda orang-orang yang menzalimi mereka. Sehingga bersama beliau terdapat orang-orang pembantu yang kadangkala melakukan kesalahan yang mengakibatkan Al-Habib Abdullah Haddad marah. Namun kepada Al-Habib Abdullah Haddad, apabila Al-Habib Abdullah Haddad ingin marah, diberikan hadiah pembantu tersebut. Seraya pembantu itu mengatakan, alangkah baiknya jika Al-Habib Abdullah Haddad senantiasa marah kepadaku. Karena setiap Al-Habib Abdullah Haddad marah kepadaku, amarah tersebut dijaga sehingga aku dikasih hadiah oleh Imam Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu anhu wa arda. Segala penerusan hidupnya berlandaskan sunnah. Segala pengurusan hidupnya berlandaskan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kehidupannya penuh dengan keilmuan, ditambah pula dengan sifat wara. Apabila beliau memberi upah dan sewa senantiasa dengan jumlah yang lebih dari asal tanpa diminta. Kesenangannya adalah membina dan menghidupkan daripada majlis-majlis, menghidupkan daripada masjid. Di Nabauriyah dibinanya masjid bernama Al-Awwabin, begitu juga di Masjid Al-Hawi, di Sewun, di Masjid Al-Abrar, di As-Sabir, Masjid Al-Fatah, di Al-Hawi, Masjid Al-Abdal, di Sibam, Masjid Asra di Madudah, dan banyak lagi masjid-masjid yang lain yang dimakmurkan oleh Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Di antara sifat Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, tawaduk, rendah diri. Kata-kata dan syair-syair beliau, tulisan beliau, pernah Al-Habib Abdullah Al-Haddad menuliskan suatu kepada Al-Habib Ali bin Abdullah Idrus, doakan aku, saudaramu ini yang amat lemah, semoga diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau wafat hari Senin. Beliau wafat hari Senin, malam Selasa tanggal 7 Dzulqa'dah 1132 Hijriah, dan usia 98 tahun. Beliau disemayamkan di makam Jambal di kota Tarim, Hadramaut, Yaman. Semoga Allah melimpahkan rahmatnya kepada beliau, juga kita yang ditinggalkannya, amin ya rabbal alamin. Adapun Habib Abdullah Haddad di mata para ulama, Al-Arif Bilal Kutub Anfas, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas radhiyallahu anhu mengatakan, Al-Habib Abdullah Haddad ibarat pakaian yang dilipat dan baru dibuka di zaman ini. Sebab beliau termasuk orang-orang terdahulu, hanya saja ditunda kehidupan beliau demi membahagiakan umat di zaman ini di abad 12 Hijriah. Al-Alamah Al-Arif Billah Ali bin Abdullah Idrus radhiyallahu anhu mengatakan, Al-Habib Abdullah Haddad adalah sultan, raja seluruh golongan pada Bani Ba'alawi. Al-Imam Al-Arif Billah Muhammad bin Abdurrahman Al-Madhij radhiyallahu anhu mengatakan, mutiara ucapan Al-Habib Abdullah Haddad merupakan obat bagi mereka yang mempunyai hati cemerlang. Sebab mutiara beliau amatlah segar dan baru, langsung turunnya dari Allah Subhanahu wa taala. Di zaman sekarang ini, kamu jangan tertipu dengan siapapun, walaupun kamu sudah melihat dia sudah memperlihatkan banyak melakukan amal-amal ibadah dan menampakkan karamah-karamah. Sesungguhnya orang zaman sekarang tidak mampu berbuat apa-apa jika mereka tidak berhubungan kontak hati dengan Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah menghibahkan
kepada beliau banyak hal yang tidak mungkin dapat diukur ketinggiannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Abdullah bin Ahmad Bafaqih, yang ini adalah alamatul dunia, murid beliau. Sejak kecil Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, apabila matahari menyingsing, beliau mencari beberapa masjid yang ada di kota Tarim untuk salat sunnah 100 rakaat sampai 200 rakaat. Kemudian berdoa seiring membaca Yasin sambil menangis, dan kadang-kadang Al-Habib Abdullah Haddad jatuh pingsan, tidak kadarkan diri karena menghayatkan daripada surah Yasin yang sangat agung. Itu dilakukan semenjak beliau kecil kanak-kanak. Asy-Syaikh Al-Alamah Khair Al-Aldin Al-Zarakali radhiyallahu anhu menyebutkan Al-Habib Abdullah Haddad sebagai fadlatu min ahli Tarim, orang utama dari kota Tarim. Al-Habib Muhammad bin Zain bin Samit radhiyallahu anhu berkata, masa kecil Al-Habib Abdullah Haddad adalah masa kecil yang unik. Uniknya, semasa beliau kecil sudah mampu mendiskusikan masalah-masalah ilmu yang amat sulit, seperti mengaji dan mengkaji pemikiran Syekh Ibnu Al-Farid, Ibnu Arabi, Ibnu Athaillah, dan kitab-kitab Al-Ghazali. Beliau tumbuh dari fitrah yang asli dan sempurna dalam kemanusiaannya, wataknya dan kepribadiannya. Al-Habib Hasan bin Alwi bin Awud Bahsin radhiyallahu anhu mengatakan bahwa Allah telah mengumpulkan pada diri Al-Habib Abdullah Haddad syarat-syarat Al-Kutub Ar-Rubbaniyah. Al-Habib Abu Bakar bin Said Al-Jufri radhiyallahu anhu berkata tentang majlis Al-Habib Abdullah Haddad sebagai majlis ilmu tanpa belajar, yaitu ilm bila ta'allum, dan merupakan kebaikan secara menyeluruh. Dalam kesempatan yang lain beliau mengatakan, aku telah berkumpul dengan beliau dari 40 waliullah, tetapi aku tidak pernah menyaksikan apa yang seperti ada di Al-Habib Abdullah bin Haddad, dan tidak ada pula semenjak itu aku berta'alluq kepada Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi radhiyallahu anhu, seorang murid Al-Habib Abdullah Haddad yang mendapatkan mat besar dari beliau, menyatakan kekagumannya terhadap gurunya dengan mengatakan, seandainya aku dan tuanku Al-Habib Abdullah Haddad ziarah ke makam, kemudian beliau mengatakan kepada orang-orang yang mati untuk bangkit dari kuburnya, pasti mereka akan bangkit sebagaimana orang-orang hidup dengan izin Allah. Karena aku menyaksikan diri sendiri bagaimana dia setiap hari telah mampu menghidupkan orang-orang yang bodoh dan lupa dengan cahaya ilmu dan nasihat. Beliau adalah lautan ilmu, pengetahuan yang sangat tidak bertepi, yang sampai pada tingkatan mujtahid dan mujaddid. Ilmu-ilmu Islam dan ilmu ihsan, beliau adalah mujaddid pada ilmu-ilmu tersebut bagi penghuni zaman ini. Syekh Abdurrahman Al-Baiti radhiyallahu anhu pernah berziarah bersama Al-Habib Abdullah Haddad ke Makkah, Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam ke makam Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Dalam hatinya terbetik sebuah pertanyaan ketika berziarah, bila dalam sebuah majlis zikir para sufi hadir Al-Faqih Al-Muqaddam, Syekh Abdurrahman As-Segaf, Syekh Umar Muhdar, Syekh Abdullah Al-Idrus, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, dengan yang semisal setara dengan mereka, mana di antara mereka yang akan berada di barisan depan? Pada waktu itu guru Al-Haddad menyingkap apa yang ada di benahku.
Kemudian dia mengatakan, saya adalah jalan keluar bagi mereka. Dan tiada seorang pun yang bisa masuk kepada mereka kecuali melalui diriku. Setelah itu aku memahami bahwa beliaulah Habib Abdullah Haddad adalah dari abad kedua Hijriah yang diakhirkan kemunculannya oleh Allah Subhanahu wa taala pada abad ini sebagai rahmat bagi penghuninya. Al-Habib Ahmad bin Umar bin Samit radhiyallahu anhu mengatakan bahwa Allah memudahkan bagi pembaca karang-karangan Al-Habib Abdullah Haddad untuk mendapatkan futuh dan berkah membaca karyanya. Allah memudahkan segala urusan agamanya, dunia dan di akhirat, serta akan diberi afiat, kesejahteraan yang sempurna dan besar kepadanya. Al-Habib Tahim bin Umar Al-Haddad mengatakan, semoga Allah mencurahkan kebahagiaan dan kelapangan serta rezeki yang halal banyak dan memudahkan bagi mereka yang hendak membaca karya-karya Al-Kutub Al-Habib Qutbul Ghas Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu wa ardhahu. Al-Habib Umar bin Zaid bin Samit radhiyallahu anhu mengatakan bahwa seorang yang hidup di zaman dengan Al-Habib Al-Haddad radhiyallahu anhu bermukim di Mekah. Sehari setelah Habib Abdullah Haddad wafat, ia memberitahukan kepada sejumlah orang bahwa semalam beliau radhiyallahu anhu sudah wafat. Ketika ditanya, dari mana engkau mengetahui? Ia menjawab, tiap hari siang dan malam saya melihat beliau selalu datang bertawaf mengitari Ka'bah. Padahal beliau berada di Tarim Hadramut. Hari ini saya tidak melihatnya lagi. Karena itulah saya mengetahui bahwa beliau sudah wafat meninggalkan kita. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Mudah-mudahan apa-apa yang kita baca ini, yang kita dengar ini dari manaqib beliau yang sedikit ini, mudah-mudahan membawa berkah pada kita. Mudah-mudahan kecintaan kita kepada beliau terus melekat sampai kita meninggal dunia. Dan kita doakan daripada keluarga Al-Walid, Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Idrus bin Al-Haddad, Allah jaga. Dan begitu juga daripada adik beliau, mantu beliau Al-Habib Ja'far bin Umar bin Segaf bin Qutb Al-Habib Abu Bakar As-Segaf. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kesabaran untuk membimbing kita. Allah jaga daripada keluarganya. Allah jaga daripada fitnah akhir zaman. Senantiasa Allah Ta'ala berikan kesehatan wal afiat, sehingga kelak di hari kiamat kita tidak dikumpulkan hanya di dunia, tapi kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala kelak di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wa ma kuntu hadza illa imtisal amr wa talabna musamaha minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.